Direm algunes paraules en català. A Cymraeg. Comencem. Benvingudes i benvinguts. Avui tenim una convidada molt especial, la Marian, de Gal·lès com Marian. Dyma Rwen, Comando Film. I direm algunes paraules en català. A Cymraeg. Castell. Castell. Tarw. Bou. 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 Wow. Trist. Trist. Really? El mateix. Plygu. Plegar. Bont. Pont. Na, Sí, bont. pont. Wow. En català també. Eirin Gwlanog. Préssec. Breswag. Eirin Gwlanog, pruna, peluda. Draig. Drac. Be di draig goch? El drac vermell, com aquest d'aquí. Cymraeg. Gal·lès. Gal·lès com Marian. Gal·lès amb Marian. Ffenast. Finestra. Eglwys. Església. Cenna Prigwirion. Llangardaix. Be? Sí, bueno, ho hauré de dir jo. Dyd eto. Llangardaix. Cenna Prigwirion. Llangardaix. Barf. Barba. Nice. Gloyn byw. Papallona. Nice. Well, Pili Pala. Pilipala. Gloyn byw, Pili Pala. Papallona. Castanwyddan. Castanya. Sean Corn. Pare Noel. Pysgodyn. Peix. Papur. Paper. Molt semblant. Potel. Ampolla. Ma. Dim gwaith. No. Deg. Déu. Cysan. Petó. Mua. Bysaf traed. Dits del peu. Bysaf traed. Dits del peu, sí. Igual, nice. no? Sí. Rydda. Cadair. Cadira. Really? cadira. Wow. Be am Cadar Idris? Cada Idris yw'r menedd. Ie. Cadira de l'Idris. Un awr. Una hora. Melyn. Groc. Grog. Groc. Be? Ja està.